បាទជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកនាងមានអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរពិភពលោកជាទីគោរពរាប់អានថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកយកភាកបញ្ចប់បាទគឺចម្ពោះទី21នៃសភើរឿងអង្គការជាណនារបស់លោកយាយទៀងឬអ្នកស្រីគឹមធីអ៊ុយយកមកអានជូនលោកអ្នកនាងស្ដាប់ឲ្យចាប់ចាប់ទៅចុះបាទកុំឲ្យសង្ស័យថាតើរឿងនឹងវាល្មិចមែនទេ នាទីនេះខ្ញុំត្រូវអាននៅថ្ងៃអាទិត្យតែដោយតែគ្នាទេសូមយកឱកាសនៃបន្តិចយកមកអានជូនលោកនាងស្ដាប់ហើយខ្ញុំក៏សូមអភ័យទោសផងកាលពីថ្ងៃមុនខ្ញុំជម្រាបថាលោកយាយទៀងក៏បានទទួលមរណភាពគឺកើតបានស្លាប់ទៅហើយនៅឆ្នាំ2008ខុសទេបាទមែនទែនកើតចាកឋាននេះនៅឆ្នាំ 2028ស្លាប់នៅឆ្នាំ2007បាទយ៉ាងណាក៏ដោយតទៅនេះគឺជាចម្ពោះទី24កម្បិតនិយមឲ្យបានជើងកម្រងតែបានឲ្យចរិតរងរឿងការពារជាតិយើងកលបិចរបស់យួនហាណយបង្កើតរោជូរូបខខ្លាញ់ខ្លាយ ចុងខែសីហាឆ្នាំ1980លោកទ្រីវចៅមកជួបយាយទៀងនៅក្នុងជំរំ NW9 លោកទ្រីវចៅជាអតីតអនុសេនីយ៍ឯកកងកម្លាំង Marine អាមេរិកាំងនៅព្រៃនគរនិងជា CER ជាតិខ្មែរកម្ពុជាក្រោមកើតនៅភូមិកំពង់ខ្សាយស្ថិតនៅជាយក្រុងត្រាវិញភាគខាងត្បូងអ្នកនិពន្ធដាក់ឈ្មោះកើតដូចនេះព្រោះរឿងសន្តិសុខរបស់គាត់ពេលជួបគ្នានេះ ក៏ចាប់ផ្ដើមសួរសុខទុក្ខគ្នាទៅវិញទៅមកលោកទ្រីវចៅរាយរាប់ថាយួនហាណយចាប់ខ្ញុំដាក់គុកអស់ចំនួន 3 ឆ្នាំចុងឆ្នាំ 1979 ខ្ញុំរួចចេញពីពន្ធនាគារខ្ញុំក៏វិលត្រឡប់ទៅកាន់ភូមិកំពង់ខ្សាយដែលជាស្រុកកំណើតវិញយួនខ្លឹមមើលខ្ញុំគ្រប់ដង្ហើមចេញចូលខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តរត់ចេញមកកម្ពុជាកណ្ដាលនៅចុងខែមីនាឆ្នាំ 1980 មកដល់ខែស្វាយរៀងខ្ញុំបានជួបលោកគៀងត្រឿងជាអតីតវរៈសេនីយ៍ឯកគឺសាក 5 កងកម្លាំង My Force បច្ចុប្បន្នលោកជាមេបញ្ជាការរោជូរូបខភៀកត្រៃខាងកើតនៃទន្លេមេគង្គខ្ញុំក៏ចូលបម្រើរណសេនីភ្លាមដោយគ្មានរារែកលោកគៀងត្រឿងនាំខ្ញុំទៅកាន់ព្រៃត្មាក់ដើម្បីបង្ហាញសហការីរបស់លោកបីនាក់លោកពីរនាក់ជាអតីត សាពីភ្លេចឈ្មោះនឹងលោកម្នាក់ទៀតឈ្មោះថាច់ត្រឿងដែលជាអតីតអង្គរៈរបស់លោកសឺងុកថាញ់លោកថាច់ត្រឿងទៅនឹងរួចចេញពីខ្នោះយួនហាណយនៅខេត្តដាណាំងយាយទៀងនិយាយកាត់ឡើងថាខ្ញុំបានជួបលោកថាច់ត្រឿងកាលពីថ្ងៃទី 16ខែមេសាឆ្នាំ80នៅទីក្រុងបាត់ដំបងលោកបានទលាខ្ញុំដើម្បីភៀសខ្លួនចេញទៅប្រទេសថៃ លោកដឹងថាលោកត្រឿងមានវាសនាកិច្ចចាភុតគ្រោះថ្នាក់យ៉ាងនោះហើយលោកចៅត្រេកអរក្រៃលែងលោកក៏ចាប់បន្តទៅទៀតថាដែលលោកគៀងត្រឿងដឹងថាខ្ញុំចេះច្រើនភាសាគឺខ្មែរបារាំងអង់គ្លេសយួនហាណយយួនវេយួនខាងត្បូងលោកក៏នាំខ្ញុំទៅកាន់រដ្ឋធានីភ្នំពេញដើម្បីបង្ហាញខ្លួនដល់មេបញ្ជាការធំនៃរណសិរ្សរោជូរូបខ លោកទៅដល់ទីស្នាការនោះខ្ញុំនិងលោកត្រឿងបានជួបមេបញ្ជាការរងជាស្រីចំណាស់ម្នាក់ជាប្រពន្ធរបស់អតីតវរៈសេនីយ៍ឯកដែលអង្គការបានសម្លាប់ចោលតាំងពីឆ្នាំ 1975មកម្លេះមេបញ្ជាការប្រាប់យើងថាលោកមេបញ្ជាការធំចេញទៅបំពេញបេសកកម្មនៅភ្នំប្រសិទ្ធផុតទៅហើយលោកគៀងត្រឿងមានការជាបន្ទាន់ត្រូវវិលទៅកាន់ព្រែកត្មាក់វិញលោកក៏សរសេរសម្បត្តិមួយច្បាប់ទុកជូនលោកមេបញ្ជាការធំ ដែលជាប្រវត្តិរូបបញ្ជាក់ពីសមត្ថភាពរបស់ខ្ញុំហើយប្រកល់ទុកលើខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ជាអ្នកកាន់នៅពេលមកដល់ទីចាត់ការរបស់រណសិរ្សខ្ញុំសង្កេតឃើញហេតុការណ៍មានទំនោងដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ចំពោះវត្តមាននៃទីស្នាក់ការដែលចាប់បដិសន្ធិនៅចំកណ្ដាលទីក្រុងប៉ុន្តែពីលោកគៀងត្រឿងចេញផុតទៅខ្ញុំក៏ចាប់សាកសួរស្ទាបស្ទង់ពីព័ត៌មាននិងស្ថានភាពខ្លះៗ ពីសំណាក់អ្នកស្រីមេបញ្ជាការរងនោះយាយមេបញ្ជាការរងក៏ថ្លែងអួតអាងថា
ក្រុមរបស់គាត់បានបង្កើតរណសិរ្សរោជោរោបខនៅសឹងតែគ្រប់ខេត្តក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមេដឹកនាំភាគច្រើនមានភេទជាស្រីនារីនេះរៀបរាប់យ៉ាងវែងនៅសកម្មភាពនានាជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំមានការចាប់អារម្មណ៍និងពាក្យមួយឃ្លាយ៉ាងក្រអឺតរបស់មេបញ្ជាការរងនោះដែលនិយាយមកកាន់ខ្ញុំថាយួនហាណូយគ្មានហ៊ានខ្អកទេលោកទ្រីវជើបន្តទៅទៀតថា ខ្ញុំពិចារណាមើលទៅឃើញដូចជាមិនទំនងសោះប្រគល់បំណងរបស់រណសិរ្សរោជោរោបខគឺការវាយកំទេចយួនហាណូយដើម្បីរំដោះទឹកដីកម្ពុជាចុះហេតុដូចម្តេចបានជាមានរណសិរ្សរោជោរោបខមួយនៅក្រោមជំនោះយួនយ៉ាងដូចនេះទៅវិញក្នុងរយៈពេល២យប់៣ថ្ងៃនៃការរងចាំរបស់លោកទ្រីវជើលោកបានឃើញអស់លោកអតីតសាក់មួយសាក់ពីរសាក់៣ជាច្រើនចូលមក តេតតងមេបញ្ជាការរងនេះជាហោហែលោកថែមទាំងឃើញថាអស់លោកអតីតនាយទាហានទាំងនោះបានទទួលមាសម្នាក់បន្តិចពីមេបញ្ជាការរងរូបនេះទៀតផងសម្រាប់ការចាយវាយតាមមិត្តបង្អួចពីលើបន្ទប់សម្រាប់របស់លោកនៅជាន់ទី២លោកទ្រីវជើឃើញមានពួកបុរដោយដើរទៅដើរមកយ៉ាងប្រុងប្រៀតរបៀបខ្លឹមមើល តែលោកមានឃើញសញ្ញាណាដែលបញ្ជាក់ថាមានការដេញដោលសាកសួរអស់លោកនេតិហ៊ានដែលដើរចេញចូលចុះឡើងពីអាគារទីស្នាក់ការនោះឡើយល្ងាចថ្ងៃទី៣កំពុងតែអន្ទះសាររងចាំលោកមេបញ្ជាការស្រាប់តែសំឡេងកោះទ្វារតុកតុកក៏បន្លឺឡើងលោកទ្រីវជើក៏ដើរទៅបើកទ្វារស្រាប់តែលេចមុខអ្នកស្រីមេបញ្ជាការរងនៅចំពីមុខ អ្នកស្រីនេះនិយាយឡើងថាលោកមេបញ្ជាការធំទៅនឹងអញ្ជើញត្រឡប់មកវិញហើយលោកសូមអញ្ជើញលោកទ្រីវជើទៅជួបពេលទៅដល់ការិយាល័យលោកទ្រីវជើភ្ញាក់ព្រឹតដោយឃើញលោកមេបញ្ជាការនោះជាស្ត្រីម្នាក់ដែលកាត់ស្កល់ច្បាស់ហើយដែលខ្លួនលោកជាភ្នាក់ងារសីអាមានឯកសារនិងរូបថតសម្ងាត់បញ្ជាក់ថាស្ត្រីនេះជាយួនបន្លំធ្វើខ្មែរនិងជាអតីតមេខ្មែរយាមិញនៅភូមិមេមាត់ខេត្តកំពង់ចាម នៅពេលជួបគ្នាជាចៃដន្យយ៉ាងនេះលោកជើសងព្រេងផ្លាស់ចិត្តផ្លាស់យោបល់លោកក៏ចាប់ឆ្លើយឆ្លងជាមួយយាយយួននោះជាភាសាយួនវេលោកនិយាយប្រាប់យាយយួននោះថាលោកទៅនឹងចេញពីសាលានយោបាយចិនខ្ពស់ឈ្មោះអិចនៅហាណូយឈ្មោះសាលាចិនខ្ពស់នេះនៅទីក្រុងហាណូយខ្ញុំភ្លេចឈ្មោះលោកចេះភាសាខ្មែរខ្លះៗទើបលោកផាំវ៉ាន់ដុងបញ្ជូនលោកមកធ្វើជាចារៈបរិសុទ្ធនៅប្រទេសកម្ពុជាមួយរយៈ ក្រិនតលឺសូឈ្មោះសាលានយោបាយចិនខ្ពស់នោះព្រៀមយាយយួនជាមេបញ្ជាការរបស់រណសិរ្សខ្លាំងៗនោះជឿទាំងស្រុងគ្មានសង្ស័យអ្វីឡើយព្រោះមានតែភ្នាក់ងារចារកិច្ចចិនខ្ពស់ទេទើបស្គាល់យាយយួនមេបញ្ជាការនោះឈ្មោះគឹមលៀងក្នុងរបបហេងសំរិនយាយគឹមលៀងមានមុខងារជាមេឃ្លាំងនៅទីក្រុងកំពង់សោមមានឈ្មោះថាលៀងញាន យាយគឹមលៀងក្រោកឡើងដើរទៅបិទទ្វាររួចវិលត្រឡប់មកអង្គុយទល់មុខលោកទ្រីវជើហើយនិយាយខ្សឹបៗល្មមទៅលើពីអ្នកថាលោកហ្វាំវ៉ាន់ដុងបានសន្យានឹងបញ្ជូនខ្ញុំទៅរៀនសូត្រនៅសាលានយោបាយចិនខ្ពស់នៅថ្ងៃណាមួយខ្លួនខ្ញុំនឹងសហការីភេទស្រីៗចំនួន៣៥នាក់ទៀតទើបនឹងចេញពីសាលានយោបាយចិនមត្យុមនៅខេត្តដានាំងសាលានេះអប់រំក្រុមខ្ញុំឲ្យចេះដឹកនាំរណសិរ្សរោជោរោបខខ្លាំងៗ គឺត្រូវធ្វើសកម្មភាពសម្រាប់នឹងរោជោរោបខមែនទែនរបស់លោកសឺនសានដែលកំពុងតែបង្កើតនៅទីក្រុងភ្នំពេញយួនហាណូយចាត់តែងតាំងខ្ញុំជាមេបញ្ជាការធំរីឯសហការីអាទិត្យអាទិត្យខ្ញុំបានចាត់ចែងបញ្ជូនឲ្យទៅបង្កើតការិយាល័យនៅតាមខេត្តនានារួចខ្លះៗទៅហើយយាយគឹមលៀងយល់ច្រឡំថាលោកទ្រីវជើជាចារៈបរិសុទ្ធរបស់ផាំវ៉ាន់ដុងដូច្នេះហើយបានជាយាយយួននេះមិនលាក់លៀមអ្វីទេ ផ្ទុយទៅវិញគាត់ខំលាតត្រដាងប្រាប់លោកជើឲ្យអស់ពីសកម្មភាពរបស់គាត់ឲ្យចារៈបរិសុទ្ធផ្ទាល់ផាំវ៉ាន់ដុងខ្លាំងៗនេះទៅរាយរ៉ាប់ប្រាប់ជាវាយធំធ្វើដូច្នេះយាយយួននេះសង្ឃឹមថាទៅថ្ងៃក្រោយគាត់មុខតែឆាប់បានទៅរៀនសូត្រនៅសាលាចិនខ្ពស់អិចនោះជាមិនខានប៉ុន្តែពីបានស្ដាប់យាយយួនគ្រប់ជ្រុងជ្រោយហើយលោកទ្រីវជើក៏ព្រឺក្បាលនឹងផែនការនេះលោកភ័យរន្ធត់មិនតិចទេប៉ុន្តែលោកខំប្រមូលអ
ចូលរៀនសាលាអប់រំនយោបាយចិនមធ្យមនៅខេត្តដានាំងឬទេ
Dì liên cổ vi cơ ba chơi lại thả ở đây. Hãy bắn tỏ thả cổng rõ quát miền khía xam sắp rõ mùi nha sất tài xây tăng ơ. Chỉ chết dùn khai mần lâm dô sinh chết nâng chmua chỉ khmai đôi chỉ khuôn quát. Dô chmua khmai Campuchia kraum trọng cổ cung chất đàm. Kraa bì nha tăng xam sắp rõ mùi nha ni. Cứ chỉ nha bòm ra rõ nạ xe rô chô rô bò khó pít pít. Dì mê bình chế ca rô rõ quát. Mình đang thả cất chỉ cha rạ nè ri rõ bò dùn Hà Nội tê. Bê cất rõ lắp mọc bì riêng sâu nà prê nà cô vinh. Cất phô, dê mê bình chế ca rô rõ bò cất thả. Cất tớp nâng mọc bì bòm pinh bê xa cả cam nô phân nông bà xích. Cất cho cha rõ viêng mê bình chế ca rõ nạ xê rô chô rô bò khó khlain khlái. Nâng cha rạ bò rõ bò tờ phạm văn đông khlain khlái. Rồi chấp tay bà năng sân bò giúp châu nà thả hời. Một nâng tổ tù tiên năm nay, lục triêu châu có đất xâm bất rõ bò lục kiêng trương chào lục. Hãy sẽ xe xâm bất khai khai, bi xâm lắc chia sở dũn, thôi chia xâm bất bê xa cam mùi xâm lắc, nâng xâm bất bệnh chia bê xa cam mùi xâm lắc tiết. Sai là, về liên mạng đọc bực, dễ cùm liêng bằng quốc phía ơn chơi lục triêu châu tàu bì xa bài. Lục xe liệt bẻ rùa chia sạch hai kết thả, bạc bài rùi hai lô nâng xóm lía, dễ cùm liêng. Kích chanh chia bởi nhập, đầm bay nằm bộ đầm miên ở A Cô Sol ni, tàu prap lục kiêng trương. Rịp chôl căn tộc bái sắp tầm miền srei mẹ ảy dụ xam sắp rạm sẵn sầm bol nâng mục mọt đồ chỉ dũn, quốc thuyền rồi có bạc chôl màu nì dây sắp sắp cho môi dây cùm liêng môi sẵn tu. Dây cùm liêng bài màu sông tô lục triêu chầu, rồi có chọc bì ạ kia tờ tam srei nu, nằm bây tờ chuốc cân ạ kà ma thị ca bì xe mùi cọng. Bế dây liêng cho đọt đầy cầm bông cho chê cho môi nâng cân ạ kà ma thị ca nu. Lục triêu chầu có chung ngọc lộp luộc mơ tà mật bằng uỵ, lục khơi lan mẹ sợ đè. Mùi cường bừa khmau miền mạng chi pram nè. Nếu khá mốc lan miền mạng nè, miền mạm chi mô tô nằm phẩu. Nếu khá ngay miền mạng bì nè, chi mô tô trăm ca bìa. Dù chê khí nê môi xuân tu thông, cả nạ kà mát thị ca đo chậm lái, có xâm bẹt xâm lê dê cùm liêng, bò lan chạ chanh bì tì nô. Dê cùm liêng mốc nhơ nhầm, vil tra lập, là mà chuộp lục triêu trèo vinh. Dì liêng khuyên chạp ở rõm rưu sông sai ở vây bằng tích trong bộ vật tầm miên lục triêu châu nở bê nụ tê. Bộ lục châu miên rụp riêng xâm bà rõ miên chú mô bằng lòng dũn. Nâng chế phía xa dũn về dạng chú bà lọc. Bê lăng mà đo lơ vinh, dì liêng khuyên lục triêu châu cầm bông tài mơ lì khách khlang khlai sơ xê chìa ả xó dũn. Dì liêng cơ xua từ lục châu thả ta lục an xâm bột ở vây. Lục triêu châu xài phim thả nhóm cầm bông tài bình nít căm ở vị thi bê xa căm ở rộng nhóm bộ thái ni. Nhóm trâu tranh đầm ná tạo càng khát xoài riêng. Nói bếp bài dây liêng, tiên chương ma mở ổng quý tôn mốc lục châu. Rút bố bài út nâu bếp cả căm rồi bỏ bố ổng bánh mạnh ní. Cứ ổng bánh mạnh ní tớp tàn hình tranh bí xa lá nâu bài ọp rung chân mặt chung nâu đà nàng đài. Cứ ổng ní riêng phân ách nhu nhuông bầm bài thua ở khmai dô chơ lâm xâm lắp tại khỉa tâu. Ấy lâu ní tạm rì dạ rồi chô rô bỏ kho khlành khlái rồi bỏ dướng. Dương ban bình chun cơ nạ kà ma thị ca mùi krom miền khí nế buồn nè, đà miền mê bình chìa cá chmô chăn phẹt cái đấy. Thế tớ bầm pinh bê xa cam ta bần đói bùm đàn khả mai thầy. Cơ buồn âm banh mây nè, thơ đâm ná tớ căn phùm nè mệt. Dương miền krom sống ngắt ở rong trăm nâu tì nụ hơi. Cơ nạ kà ma thị ca bì xe nè, thơ miền phê rạc cách thơ ca nhu nhuông. Bà chôl mê đang nằm khả mai krup krup chung rùm, đà thất nô ta bần đói bùm đàn khả mai thầy. Ở dô lưu trở lâm, đàn đàm ẩm nái chốc túc chất bác bạc xâm lập nâng xong sạc nha chìa rồi hồ tử. Tại bây giờ dì liêng cầm bông tay chọa mọt nì dì ụt bì cờ lạ bạch dùn Hà Nội sạp tài lưu sâu xâm lên của thuyền, rồi còn lịch chanh sạch đàn đàm lưu màu tiết. Sạch ní hơi xâm bất môi xâm lập mà dì liêng. Dì liêng an xâm bất môi chạp hai mục nhờ nhấm cờ hơi xâm bất nô màu lục châu. Lục châu an môi tru hai lúc mình chết mơ là sợ khả mai tế, ta sẽ bỏ nút kê sở xế bị ở vầy. Dây liêng trên mạng nút miên ẩm nút, có thể tuôn dụng lý khách nút dụng màu an ở lúc triêu châu sạp. Sẽ cái đây miên chỉ ả thả mê đăng nâm ra nạ xê rô chô rô bò khó chú mô kiêng trương chỉ ả đích vật sân này ách, nâng ả đích ả nụ sân này tô bí nẹ tiết, râu bố đôi chạp luôn rồi hai. Cảm ơn miên pram nẹ, bí nẹ tiết ở rốt kích luôn rồi cứ thạch trương nâng mạng nẹ tiết chú mô triêu châu. Xùm cọng dây liêng tạm đàn to tổ tiết là về nước lục triêu châu sang đạch bè đồn chút bị đàm trung mà đóng tiết. Còn tại lúc, không tốt smart day ở bàn nào nâng nổ.
nông còn đào vong sky cho chọn thì đã đài đó mình ai dì liêng xong cơ nào phía tọa slot bỏ cơ bản thế lúc thuê chì xua đòi chẳng ngồi thả hẹt dàng đôi mắt đách bàn chìa bố đôi đang thả krom ní chìa krom rô chô rô bỏ khó dì liêng nhu nhìm prom tiên xlai làng thả nhóm chìa mê bình chìa ca rô chô rô bỏ khó khả anh khai phía rơi kết rô bỏ nhóm trâu chặt cả tạm đàn rạ xê rô chô rô bỏ khó mền tên bà đăng thả krom nà mùi miên sạc mà phiếp khẳng khá ai bần đào ở miền cửa thân ạ khi ông trâu tờ rìa ca ở bộ đôi chưa bần tuần làm bây ở bộ đôi cũng tích ở bàn tân bề về lía miền cả đời này lộ kiên trương đi chưa đào lộ kiên trương chưa đứt khmai dưới rầy trương thuật skull group trung trôi bởi tế Việt Nam trương chưa vẽ sân ai ái khi nông còn tập My Fox lộ trương tuyệt tôn nâng rô chô rô bò khó thất nâu prung đàn khmai thay tớp tờ tuôn bàn mía pram đầm lần nâng tớp tờ tuôn bàn mà nụ sầm khăn mà nẹ chứ mà chỉ chân chết khai cáo chỉ phải nghe CIA tôi chỉ nói dùng trâu tai cầm tích buồn đi chào chia bần toàn lúc ban snap group trung trôi bạn đi hỏi lục triệu châu trâu tai bảy nhát kích thoi trên bì dây cầm liền pro lục triệu châu chấp miền ca prui bờ ram bị cross nạ rồi bảo lục kiêng trương là bác chỉ trâu bộ bộ đôi thuộc ba chỉ mình khan hay ai nừng miền cross cai rồi hốt đầu khuôn lục phong đời xa lục kiêng trương trâm miền ban bị ca thuê từ rừng cầm đi ឆ្លៃប្រាប់ពីទីកន្លែងដែលលោកកំពុងតែស្នាក់នៅលោកចៅបង្ហាញសម្បត្តិក្លែងក្លាយពីសញ្ញាទៅយាយកំលៀងហើយនិយាយថាខ្ញុំមានការចាំបាច់ត្រូវទៅឲ្យដល់ខេត្តស្វាយរៀងនៅក្នុងពេលល្ងាចនេះយាយកំលៀងមិនយកចិត្តទុកដាក់មើលសម្បត្តិនេះទេតែបែរជាជូនពរលោកទ្រីចៅទៅវិញលោកទ្រីចៅខំស្រោតធ្វើដំណើរដោយជើងទៅកាន់ប្រទេសថៃលោកចូលដល់ជំរំនងច័ន្ទនៅចុងខែមេសាមកពេញ 1980បានចូលកាន់ជំរំ NWU9ដែលទៅតែនឹងបង្កើតឡើងលោកទ្រីចៅមានសតិសម្បជញ្ញៈជាតិយ៉ាងមុតជ្រៅលោកមានចិត្តអាណិតអាសូររបស់ប្អូនខ្មែរខ្លះដែលមិនបានដឹងពីកលល្បិចរបស់យួនហាណូយហើយនាំគ្នាបោលសម្រុកចូលរណសេរ៉ូជូរូបខដោយមិនដឹងខ្លួនលោកដឹងយ៉ាងច្បាស់ថាមួយភៀតធំច្បាស់ជាច្រឡំចូលក្នុងរូជូរូបខខ្លាញ់ខ្លាញ់នោះហើយ nằm ở miền cửa thân chia miền khàn. Chắp tăng bị lộ mọc đo chùm rung NW9 phim, lộ chia diêm, sớp xua rộng nẹ nà để chỉ khmái thật sơ cơ lập bạch rò lệch rò lệch rò bò dùn Hà Nội. Hai đã bấm rong trên tất cảnh bởi tế bằng, đồng bày năm đầm năng đôi đã bàn riêng rập màu hàng lớ, từ chung tí sạc ca rạ xế rô chô rô bò khó. Khai xây hát năm 1980, lục triệu châu, chụp dây tiếng miền lạc khả nạ đôi đã cất trọng bàn. Cất bàn riêng rõ pháp dây tiếng, nấu rương trà rạc cách đọc phái phái ổ trà, đà là mình nghe miền khả mai xin hạ chiếc ná, ái dô ca bàn nghe rưu chụp rõ tiết được này tì. Lục châu bàn riêng rõ chìa trúc trúc khá đôi tỏ tử. Dương Hà Nội, chìa xa cổ lệch bọc bạc. Nó lơ bí phục lô khuyên xa ná thơ đổi lời. Vì mình mến bao tất khai dưỡng tế, xung bây tài xác nê viết của việc bảo đai. Đối chức cao phì vì thưa sân kriêm cho mùi bà răng nông chân năm 1944 đó là 24. Vì bà răng xâm lập bà răng. Chẳng nay, à vụt chất tất xác, việc bao dùn kháng thất bồn, đã thưa cao cho mùi bà răng, ai thưa cha ra cách ở việc. Đã chỉ hai thưa ai bà răng, cho tránh, đọc đọ thói phía ndu chân. Prom cho mùi khí nê nụ. Vì nhu nhuông dương hàn thập bồn ở thuốc báp công trai khám ái nô Campuchia Kraum, đại miên nệ chết đăng chế bí xe, ở rốt cho sọc túc tức đây ở viên nâu. Rì ai khuôn về vinh về lẹ mục giang chít đọt đài, lưu bà răng, chanh, trâu trạ chanh bì ảnh đù chấn, dương Hà Nội trâu bàn nô cổ bầy cư tổng cân ảnh nám nô cổ sáng xin, cư Campuchia Kraum. Vì đại chmô thầm mây ở bà tê Việt Thá, Việt Nam, rì hai về lây lốt đạ trây ở rốt, ក្នុងក្រឡមួយត្រីស្អុយក្នុងក្រឡមួយផ្សេងត្រីរស់គឺពួកយួនហាណូយគ្នាវាឲ្យទៅខាងជើងមានហូជីមិញជាអ្នកដឹកនាំត្រីស្អុយគឺពួកយួនមួយពួកទៀតឲ្យទៅនៅខាងត្បូងមានងាវទិនយាមជាមេដោយយកខ្សែបន្ទាត់ស្របទី 17ជាព្រំប្រទល់បណ្ដោះអាសន្ននៅក្នុងសង្គ្រាមយួនអាមេរិកាំងចាប់ពីឆ្នាំ 1963 ដល់ 1975 វាប្រកាសល្បិចដដែលម្ដងទៀតដោយបោយួនខាងត្បូងឲ្យធ្វើចារកិច្ចឲ្យវាដើម្បីវាយអាមេរិកាំងឲ្យចំចំចំណុចរហូតទៅតែអាមេរិកាំងដកថយ
លុះដល់ថ្ងៃទី30មេសាម1975យួនហាណយបានសម្រេចគោលដៅរបស់វាដោយប្រមូលយកបានប្រទេសយួនទាំងមូលយួនហាណយក៏សងគុណយួនខាងត្បូងវិញវាចាប់អញ្ជើញអ្នករដ្ឋការយួនខាងត្បូងដោយប្រើតាមវិធីបោកបញ្ឆោតនានាទៅតាមចំណុចខ្សែរៀងៗខ្លួនដើម្បីប្រមាយប្រមូលយកទៅលុតដំដាក់ខ្នោះធ្វើទៅរណកម្មយ៉ាងឃោឃៅត្រូវស្លាប់អស់ជាង 1 លានអ្នកទម្រាំដឹងខ្លួនថាចាញ់បោកយួនហាណយវាយឺតពេលណាស់ទៅហើយម្ល៉េះហើយអ្នកដែលមានមាសពេជ្រក៏ខំសោកប៉ាន់ធ្វើទូកដាក់ម៉ាស៊ីនរត់ផ្សងព្រេងមកតាមចង្វាយចាស់គឺបារាំងនិងអាមេរិកាំងមានសាក់បេយួនខាងត្បូងម្នាក់ឈ្មោះខាញ់បាននិយាយប្រាប់យាយទៀងថាបើបានត្រឡប់ទៅស្រុកកំណើតវិញកាត់នឹងសម្លាប់យួនហាណយមិនឲ្យសល់កូនខ្ចីម្នាក់ឡើយ នៅចំពោះមុខជាតិខ្មែរវិញយួនហាណយជាសាសអគតញ្ញូកាលពីឆ្នាំ1946-65វាដឹងថាអាមេរិកាំងបញ្ជូនទ័ពគ្រប់ផ្នែកទៅយួនខាងត្បូងមានចំនួន2សែននាក់ពេលនោះវារត់មកអែបអបស្ដេចសៀនុដើម្បីសុំតាំងទ័ពលើដីខ្មែររួចវាបញ្ជូនបូដុយឲ្យមានចំនួនស្មើនឹងទ័ពអាមេរិកាំងដែរពេលណាអាមេរិកាំងដេញប្រកេតមកវាក៏រត់ចូលដីខ្មែរ ស្ដេចសៀនុក៏នោះជាមិត្តរបស់ហូជីមិញក៏ស្រែកជេរតាមវិទ្យុផ្អើលពេញពិភពលោកព្រោះហេតុនេះហើយបានជាអាមេរិកាំងកំទេចបូដុយមិនកាសោះអាមេរិកាំងជាមហាអំណាចគេគោរពច្បាប់យ៉ាងត្រឹមត្រូវគេមិនរំលោភច្បាប់ទេគេមិនហ៊ានតាមកំទេចមូលដ្ឋានបូដុយដែលតាំងនៅក្នុងទឹកដីខ្មែរនោះឡើយនៅដើមឆ្នាំ 1970ស្ដេចសៀនុរត់ចោលតំណែងរត់ចោលរាសរត់ចោលស្រុកទៅជ្រកនៅប្រទេសចិន ពេលនោះជូអិនឡាយគឺចិននិងផាំវិនដុងគឺយួនសុំក្រឡុំគ្នាបោកសៀនុដោយចាប់ផ្ដើមមកការណសេរួបរួមប្រជាជនទាំង3នៃឧបទ្វីបឥណ្ឌូចិននៅថ្ងៃទី 25ខែមីនាឆ្នាំ1970យកលេសដើម្បីបញ្ចេញបូដុយហើយវាយកំទេចទាហានខ្មែរសាធារណរដ្ឋរបស់លោកលន់នល់ដែលជាម្ចាស់ទឹកដីកម្ពុជាពិតៗរួចស្រែកចោទថាជាបរិវាររបស់ចក្រពត្តិអាមេរិកាំង ចុងខែមេសា1975យួនហាណយសម្រេចជោគជ័យដ៏ធំធេងត្រួតត្រាប្រទេសវៀតណាមទាំងមូលចំណែកឯប្រទេសកម្ពុជាត្រូវយួនត្រួតត្រាយ៉ាងអាថ៌កំបាំងដោយយកឈ្មោះអង្គការអនាមិកមកដើរតួជំនួសដើម្បីសងគុណអង្គការបោកស្ដេចសៀនុឲ្យចូលស្រុកហើយនាំយកទៅឃុំឃាំងរួចវាកែច្នៃប្រទេសកម្ពុជាឲ្យក្លាយទៅជានគរព្រៃស៊ីខ្មោចឡា ស្ដេចសៀនុឆ្លេឆ្លាសរសេរសម្បត់បេជបាប់ទៅតេតតងអតីតមិត្តផាំយ៉ាងដុងតែមិត្តក្បត់នេះផ្ញើសម្បត់ស្ដេចសៀនុអិតបើកស្រោមត្រឡប់តបមកវិញមានអ្នកកសែតខ្លះសួរផាំយ៉ាងដុងពីរឿងនេះផាំយ៉ាងដុងឆ្លើយតបយ៉ាងកំបុតកំបុយទៅវិញថាសៀនុគ្មានប្រយោជន៍អ្វីទេសៀនុអារ្យាយាយទៀងសួរលោកទ្រីវចៅបញ្ជាក់ថាដូច្នេះចំពោះរឿងរណសេរ៍រោជោរោបខនោះ មេបញ្ជាការធំជានរណាហើយអ្នកនៅក្រៅបង្គាប់ជានរណាលោកទ្រីវចៅឆ្លើយភ្លាមថាមេបញ្ជាការធំគឺចារកជនរបស់យួនហាណយទាំងអស់ចំណែកអ្នកធ្វើការជាបន្តបន្ទាប់គឺសមាជិករោជោរោបខមែនទែនពេលនោះយាយទៀងយកដៃទះថ្ងាហើយនិយាយថាខ្ញុំយល់ខ្ញុំអស់សង្ស័យហើយករណី យាយយួនគឹមលៀងជាចារកិច្ចរបស់យួនហាណយលួចបន្លំធ្វើជាប្រធានរណសេរ្យរោជោរបស់ខខ្លាញ់ខ្លាយគឺជាកញ្ចក់ទិព្វអាចឆ្លោះមើលឃើញស្នៀតយួនហាណយតាំងតពីអតីតកាលរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នកាលនេះករណីនេះមិនខុសគ្នាពីករណីអាចារ្យអនមានហៅសឺងងុកមិញឬករណីអាចារ្យសុកហៅទូសមុទ្រករណីសលុតសហៅពលពតនោះទេ សភាពកាន់ក្រៅរបស់ខ្មែរអាយ៉ងទាំងនោះគឺវាឆ្លេឆ្លាបង្ហាញឲ្យឃើញថាវាធ្វើការបម្រើខ្មែរការពិតវាលួចបញ្ចេញសកម្មភាពស្របបណ្ដោយបកខ្មែរនានាសំងំលាក់ពុតស្ទាបស្ទងយោការបើឃើញថាមានឱកាសល្អឬមានឧបសគ្គចំពោះបាវាត្រូវចារកិច្ចនេះរាយការណ៍ជាបន្ទាន់យ៉ាងស្ងាត់និងច្បាស់លាស់បំផុតឲ្យយួនយាកមិញឬយាកកង កញ្ឆក់យកជ័យជំនះឬកំទេចខ្មែរឲ្យទៅពេលវេលាមូលហេតុនេះហើយទៅយួនហាណយអាចឆ្នៃប្រឌិតព្រឹត្តិការណ៍នានានៃប្រទេសខ្មែរទៅជាងងឹតអន្ធការយួនហាណយលាក់មុខ
ban chít đợt đài rì ai khám ái, chế ta dôl trở lâm vi vọ tò tù tiết khám yên thang ai chọp. Xôm rùm lực làng vinh khlạc bì prít tà ca sầm khăn lầm khăn. Prít tà ca thang ai tì đập rầm bay mì ná mà phần rầm buồn rối chật sập. Ta nô ná vi dùm lạp khám ái. Cứ dùn Hà Nội, đợi pra dì hào sẽ đại xìa nụ. Ai buộc bộ đôi lốt vi bà hà tì hiên rồi bọc khám ái xa thi rà rôn. Prít tà ca thang ai đập rầm bì mê xa mà phần rầm buồn rối chật sập rầm. Lột lôn nôl chì nẹ chanh, sẽ đại xìa nụ chì nẹ chập khùng. Đôi chân ta nô ná chì nẹ chân nè. Nói bên nô, kì khơi anh thà nẹ chập băng mình chân nè. Bởi chanh được ọc nìa. Ta nẹ đại chân nè cứ ổng ca thì ta. Đôi chân ta ổng ca chìa nô nà. Prít tà ca thang ai rầm bì mẹ gà rà mà phần rầm buồn rối chật sập rầm buồn. Hãy lâu nì dân khơi chạy sạch đại hà ơi thà. Khi ta có chìa đầm nàng rồi bỏ ổng ca. Đã xùm lạp rồi chìa chôn khám ai khăn ông xùm máy bộ bọn Pol Pot bì xin nàm mà phần rầm buồn rối chật sập rầm. Đó xin nàm mà phần rầm buồn rối chật sập rầm buồn nú. Nào rốt rồ vợt hai miền dôn Hà Nội chanh múc màu chùm nu ổng ca màu chúi cà bìa. Mình tay bất nọ, bộ viên này, thay em tiếng bàn dôn Hà Nội bằng bẹp bồn xạ căn cất đáp âm nạch đợt đài lộ. Hãy bàn thức công thức càng rung rương sọc sàn bởi xa chuyện khám ái chuyện mà chắc thực đầy tổ tiết. Tôi chân này chúm bốn nẹ chế tạm đán kể khởi con lập bệnh nên lịch chanh nâu cần đào viêu. Cho nay cọng khám ái dòng dùn. Lưu việc bàn căn cất đáp âm nạch hỏi bộ việc kích tài bẩm phách bẩm phanh trập xâm bạch rọt. Việc kích tài bì xâm lạp cầm trai khám ái sổ trọng. Tạm ẩm bơ phê rượu cam nê nế miền phlón lúa chọ tăng cần đào thay trọng có miền. Đầm bây bẩm phân mà tệ ổn ra chiết nâng mà tệ khám ái tu tàu ở dồn trở lâm vi vọ. Việc bình chun ả dòng bồn bồn bò viê. Tớ thơ chìa nẹ chanh nâu bà tê chen ruột việc lực bằng tốc hôn sàn hình xâm rình chia xìm thơ chìa nẹ chanh vinh mà đòn. Bà ta khá nông châm nam khám ai tiếng nô, tiếng nẹ chanh, tiếng nẹ chanh, ta nô na chìa nẹ chanh mến tên. Bà dôn Hà Nội nâu bì krau chìa nẹ bình chìa, hay thaym tiếng miền chân chìa nẹ cầm trô bà đó là vút nâng mê riêng phòng. Nô triêu châu xua dì tiếng thả. Tạm bà đô miên dàng chìa bạc ca dựng đăng thạc nông bê ní, chân cầm bông tạp đó là vút ở khám ai kìa hôm, cắt tam bà tê xìm. Ta khám ai kìa hôm đã tự tu là vút nô. Chia khám ai cửa hôm, nâu khăn ông cổm nà. Dì tiên chú lại tập tờ lộc triêu châu thà. Bánh hạ khám ai cửa hôm chìa rương mùi smọc xa mai nà. Chúng bạn khơi anh tờ lập nè khăn ông xa mai bọn Pol Pot khơi anh thà buộc khám ai cửa hôm nên nè ca khám ai. Thầy buộc cổm khía tờ có át cầm bằng chanh màu bắt bánh xâm lạp cháu ổ chìa chán lơ chán xa mà hời. Nói khăn ông nô miên tầng mê đặc nôm đại kì hào thá cà ma phì bá lúc tờ kê xâm lạp và tam khi ông kết mở tàu khám ai cửa hòm đã xe xa lộ nở rõ. Trâu ta đạch xa rì dạ rô bài trâu rô nâu đòi mặt chiều bài bà tờ khuôn. Tại xa ổ chùm nuôi nâng xa rì dạ bì mê cao ý kháng lờ. Mùi chùm nuôn trâu ta thuê chào đà plon nè sọc đồng bày rô phóng thuê chìa khám ai cửa hòm phóng. Chùm nay ai khám ai cửa hòm đò khăn khá vinh đà miền mê đắc nôm nâng viên này dàng trầm trâu. Miền xa rì dạ mọt chọt nâng miền ở vụt cứ khám ai cửa hòm nín nè cà dùn. Đầm bây xâm lạp bằng phát bụi khám ái, dùn Hà Nội phía dìm bằng cách khám ái cửa hôm, ở thuở ca sớp cho mùi nâng khám ái cửa hôm mùi cổng tiết rồi bỏ kêu xâm phốn. Đôi đàm miên cả rần này rần ạ xê rồi cho rô bỏ khó rồi bỏ lộ sơn sán ịnh chẳng đai. Ní cứ chạy con lập bệnh rồi bỏ dùn Hà Nội. Đà việt tay tại pra mạo lờ cụp cụp cụm nâng bạc khám ái, nâu cụp bê lê lê tăng bì dù dìa nà mà hơi. Rương chân bê căng bà đó là vút ai cọng khám ai cửa hôm Pol Pot, đồ chì phá tăng chạy sạch đài, cư chân xung cửa lùm cho mùi nâng dùn Hà Nội chân ích. Bà cọng Pol Pot, gọt đồ chì cọng dê kìm liêng đài, cư Pol Pot, chìa cha rạ bà rõ rồi bà bạc cùng mình hẹn đủ chân, tăng tập bình nằm mà bàn bà buồn rồi hà giả mùi mà mê. Xông bác vông cửa chọ bàm phư bàm phôn khám ai bàn tạch bì rương nì. Nói chân năm mà bận bằng buồn rồi bài sợ bấy, nó sọc bà rắn, khi ông bạn ăn dập hâu mùi, để mình chụp nòng chương thà, con sẽ tốt đi flow zone. Rồi bỏ nẹ bỏ bùm rô bé là phòng. Sẽ phâu ní, bạn riêng rõ bì, chấm mắm cửa hôm, rồi bỏ bà thiên mau xê tung chụp nâng bạc đồ vật và bà thoa chân, chân năm mà bận bằng buồn rồi học sợ bà mùi. Cả thuốc tờ rung nọ căm tờ lơ bà chia chuẩn chân, mình chơi ô tiêu ho tờ lơ cửa xa, nẹ sợi chào chỉnh đi. Miễn dập hiếp nâng sniết mình khó bị ca thuê tờ rôn ở căm tờ lơ bà chế bò rạch khám ai nó sẽ máy bò bò tê. Sẽ phơ mùi tiết chmua, ba đờ lam bùa màu. Đài riêng rạp bì tờ rôn ở căm rồi bò chmam cửa hôm tờ lơ cửa xa nè sẽ rây nù nù. Thu ai khi nhóm,
Chư chạp sọ tức phânêch nức khuyên tâu đo tư rôn cắm, rô bò đâm nàng ông cả thư mô lơ cru xa khổng đài. Rướng ní chìm lại nà, mê đăng nam khmai, trâu tạc hôm riêng sâu đại đăng chữ bát lơ bì rướng ní. Mình cua bần đòi khuôn là chanh bào chân, chanh bào dùn, bần đòi ở bùa viê thư tư rôn cắm tư lơ bà chìa chôn khmai, đích nè tò tâu à nà quát tử lời, bất vông cơ chò. Đục trư châu su thiệt thả, dùn Hà Nội chìa dịa mình cơ đây, chìa dịa công cơ đây, vì bằng cách cha ra kết bàn giang là ết lòn, rút bằng chún bằng chôl, rút bằng chún bằng chôl, bốn chữ đô kram sở say này bạn dụ bài khmai nè nè. Sầm ngom lẹ bút thư sạc mà phía sở phong bằng đòi phong, rút lùi rì cả, ở dùn Hà Nội cầm tích khmai cực chung chôi dàng này. Ta xâm đạch nửa đồng xe nộ, lô kêu dùm phong cái đấy, đăng rư tế. Cái tiếng lưu xâm đùa ní, kết miền ca chư chạm nà. Kết nước khơi sắp cực tử, miền ca khma yên, chỉ cây lên. Mùi xuân tu kết có bần to tựa tiệt thả, áo lô gái. Khma ai dương áp hấp nà. Khma ai kết màu cực chung nguồn, chúp rửa tế tạm mấy đặc nôm khoa xa mặt đập hiệp. Mà nè cho chết ta áo kê bình chồ. Anh phô anh có phô tự cho. Tại bà bình chai trâu chết anh hỏi, anh bình chết nát, anh thua ấy có thua tử. Nông rịa buôn chnầm, dùn Hà Nội bàn prao tại chú mô ông ca, vì ai thua ở khmai sạp rập liên nè. Nè đà xoay nâu rõ, tâu chìa chút vòng về, trập xâm bắt ở rô lê, ô mùi nà cô khmai. À nức kê chuân dùn pi sai nè, trâu phua viê pro mô dục tù lẹ túc nà sâu dùn, xâm rạp dục mà thua chìa khmai thmây. Tâm nạc cao đo bình đẳng hỏi, mê đang nằm khmai nâu sống ngâm nghiêm ngặt, hạ đô chia mình đăng mình dô là vậy tưởng ơ. Dùn Hà Nội cầm bông ta lúc lùi pinh sọc khmai, hạ đây mà đích, có ơ lô nè đang nằm tưởng ni, mình sẽ lại ẩm piêu với nêu bí phô bà lô, ở kì chúi. Nhóm mình đã lư lô nà nì dây về nhê ở khmai nâng bò rà tê dô là bì lẹ khả nạ bít này sẵn kìm nào Campuchia nì sao. Ê lâu nì tiết khmai cầm bông ta đa chanh trao tực đây ở dùn tiền hỏi. Sắp ngày này, có đôi chết ngày mùn. Mẹ đang nằm khmai tưởng ốc miên âm nạc ở rưu ếch thơ bó lò vây. Tôi lời khmai cửa hòm đã cầm bông ta bên chênh sẽ cầm ở phía phía bình bây này bởi tế khmai nụ lời. Sắp ngày này, nè đã miên là tập hiếp ách phơ ta mầm bởi chết khả nông bởi tế khmai. Cứ dùn Hà Nội tưởng sông, đã miên chân xung cửa lùm dàng sngát. Vì ách bằng ca nè chân nè. Vì ai bằng ca nẹ chẳng, vì ai bằng ca khmai cửa hòm sở lãnh sạch, vì ai bằng ca khmai bởi chăng khmai cửa hòm lạ nâng lạ. Chụp này, vì vinh, vì buôn ở khu nông ti ngô nghếch chăm nhạc xài. Nhân ở khmai, dô trở lòng vi vọ, lốt xâm lập tới chiếc ảnh. Lúc trí châu xâm lân mục dây tiếng nhàng dư, tớ xua thả. Tớ chạp tăng bị xâm bởi bần bồn rồi chất sập prâm rồi hốt máu, miền khmai ná chạp ở rõm dô thả, ông ca à ná mức chì dùn Hà Nội rưu tế. Dây tiếng bình chạy tờ lộc châu thà, nông cả lạ tê xạ đỏ ốp bật rụp nụ, bà chia chân khmai tu tàu ơ sân khẩm. Grup rụp đê chăm đặt ngài sạp. Bà mình đăng thà, bèo ná, đầm ná, rồi bà ổng cá.